Didulang ameh didulang, pendulang ameh di bangko. Kita ulang balik badendang panyambung kart lagu nan tingkah cako. Dela lamo hindak basobok, dela wakatu lamo hindak ba tamu. Selamat malam juga kami ucapkan kepada YouTuber kami Bineka Pro dari Sungai Rumbai yang alhamdulillah pada hari kini dari siang tadi barangkali ya. Mohon maaf kami tadi hindak tersapu. Baru dapat kabar dari Dason jo kawan-kawan Basodun sanak kami YouTuber Bineka Pro kan, Bineka Pro dari Sungai Rumbai. Alhamdulillah Baduo jo Bujang Palala ya, kepada YouTuber kami Bineka Pro dari Sungai Rumbai dan Bujang Palala Minang Palala. Nani yo salah ko Dason. Ambo banda orang ambo bandakan ko butuh banda ko ambo nak tentu doa. Jadi kepada saudara kami dari Sungai Rumbai, beginilah, cikolah keadaan bagoro kita. Mudah-mudahan indak sakali ko untuk bayi marekam kamari. Jadi ibu-ibu apa-apa nan punya Android, silakan buka besok di YouTube Bineka Pro dan Minang Palala. Alhamdulillah beliau hadir bersama kita ucapkan selamat malam. Mudah-mudahan beko beliau menginap siko dan pagi sama-sama kita lapeh. Jadi mama-mama dosana pecedugoro kami kasadonyo, kita ulang balik badendang lagu nan naik pertama sekali Tantu Singgalang. Sesudah itu menyusul kartu dari Bang Suni, dari Bang Mancun. Oh, ikan dalam tobek tekan jalo nangkapon yang kecek beliau. Mama-mama dosana kasadonyo, ambo sebagai jurumudi malam kini iko namanya jurumudi sembah di jalan. Karena hari delah larut tengah malam mungkin amo indak sampai ke Muaro. Ya, balai sehingga sampai di jalan mungkin beko ada sopir nak naik na lebih bisa daripada ambo. Karena ambo profesi indak iko ambo mohon maaf kepada mama dosana nan di tengah kok katapian nan di tapi kok ke tengah nan di ujung kok tapangka. Jadi mohon maaf karena lidah nendak batulang karena bibir nendak babingkai kata patah kok manyingguang. Kadang sanak je mama-mama kasadonyo ambo mohon maaf nasa banyak-banyaknya dan kepada Allah kami minta ampun. Jadi sesudah istirahat ko kita mulai, mungkin ambo izin dulu daripada mama-mama tu sanak kasadonyo karena besok jam 7 harus pulau balik Bakrojo. Jadi Singgalang lenyai kita naikkan dan menyusul ikan dalam topik dari Bang Mancun. Abang Bobon. Yang.
Dason, Dason bajoget seketik kecik Bang Mancun. Dason bajoget seketik cek Bang Mancun. Dipa panjang. Kalau ndak joget Dason ya, kalau upi isil 02-nya ya suri pinang ketampuaknya beko ya kecik Bang Saya Bang Sejun. Upi isil lah yola dak yola. Goyang dua bisa dia oi kok tak kakiwa nilu la nilu kakiwa nilu la sakit kakiwa sakit ai ba di mai ndak kama buang ema nana sayang na dulu oh lalai sayang nan dulu ramen nino de nino Dema lo julai bakan adia yogi ba itu pulo udah mancunai no tiba Dima banyak namu cegah pantanganmu beba makan duela lu suat lone jaya weka ramne nadi nyone Dari Bang Yogi. Dek kami ndak Iwit dan ndak Masih Komba, ndak Lasri, ndak Simila. Tapi Daison tuh bajoget sambil malagu sambil bajoget kecik Bang Selir. Lanjut di panjang. ai ba lagu sambil bajoget oh bajoget semua goyang karam nino de nino mayo nino kini alam alera de nai ba cewek
dari Papa Loju. Aja nakek-nakek nak mama dason ya, tolong dason geser ke suuk seketik kecil Papa. Ambo jarak dari mamanya tuh. Dason dan nakek-nakek nak mama Papa Loju. Untuk menyudahkan bangkalai pak-pak ibu-ibu ducana mama-mama ambo kasadonyo dek yo hari lal hampir subuh ambo minta tolong langsung ke Lastri delah kerajo biasa nak kakok ya. Oke. Jadi mohon maaf bapak ibu-ibu lah patut jarami ko lapuk de lalamo batang tarandam ayah di bandana mangganang lah patut matu ambo mangantuk de hari lah lewat tengah malam tapaso anak jebini ambo bawa pulang dari ambo nama oyak dari Sanjo mohon maaf atas kekhilafan kalau tagi sia dek naik tersinggung dek teka turun ambo ulang sekali lagi mohon maaf atas kekhilafan kami dan kepada grup kami di bawah pimpinan Uda Kamarudin kami ucapkan bagurau sampai subuh karena telah tiba ambo izin sadonyo dosana untuk berakit pulang. Lanjut Lastri yang menggantikan ambo. Terima kasih ya Guru atas kemurahan hatinya malam kini. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan jauh ni ambo. Amin amin amin. Kalau isi lama laju. Kalau di induk mau maya kancang menuju engkau. Oh. Pesan dari Mak Loju, adin kalau lah ikut tukang ngoyak aku poin dia kancang awak kamu ko. Pesan dari Mak Loju. Terima kasih banyak Pak Guru. Terima kasih Pak Guru. Selamat apa pulang udah canoi. Ibu banawa joma loju kayu gadang awak di sinso urang. Kayu gadang awak isin corang. Sebentar, pesan dari Putra Ampalu, Ketua Bamus, kalau mode ikut tukang oyaknya, coba pula lah Ketua Bamus kamu ko menyampaikan pesan mode Putra Ampalu sebentar ko. Pesan dari Putra Bamus, kalau Naniko Putra Ampalu tukang oyaknya indak perlu disuruh awak berjalan sekamukonyo. Acok-acok awak bisa. Abang Yogi, cepet lah ya. Cepet lah ganti. Sahabat tadi je. Oh Mak Loju, kalau nan contohnya mode iko tukang ngoyak Mak Loju, sekali samini Bang Yogi yo kamu ko, pincang bayak kaki Bang Yogi, pokoknya kamu ko. Pesan dari Bang Yogi, lanjut. Pai dia aku budi rendang kami bati golalai kami bati dek awak ciedan mancam sadang bangsai sigi nyang tibo ati oi sigi nyang tibo. Sahabat tadi je. Anan Ketua Bamus sama Putra Ampalu lah kancang kamu ko. Bang Yogi, Mak Loju ba itu pulo. Anan Pak Wali indak taraga babisiak kamu ko.
Loju kancang kain dua acobana kamu kok kini rusuh dinyoden Jale awak punya pariwa orang lain anak nasi karang deni nyolo juai Modeko mak lojua. Kancangnya Bang Yogi kamu koa. Indak satiok mini lai do kalau mambaunan tukang oyak iko aya sebenarnya harum. Satiok do tiak teraga aja wak tagak lama-lamur siko. Pesan dari Bang Yogi. Lanjut. Ba minta kibidi ayah lo cidang malam sama lampunan kalau kagak gam malam ambil zanti babu sebentar aja nan Bang Silinjun dari Pagurau Botuang, manyoko, ndak ada suaronyo, alah pulang. Pesan dari Putra Bamus, Ketua Bamus. Bang Silang, oh ya Allah pulang mangko indah kadang hasil suaronyo nan. Yalah Mama Jerun sana, alah panjang pulau di Laguna Niko. Kita putar pulau lengkok baliang-baliang kandak dari Pak Guru tadi lah Pak. Kandak dari Bang Mancun Jorombongan, ikan dalam tobe. Nanya tukang ngoyak dulu.